Langhonkidu LP School along pangthek to school ahormu inhupanet lason si wosiga cheklo ni phaing korani lakhaing ko roughly deopani constituency ka palo upper deopani arnam langpi nobin ti swarong Langhonkidu LP School ahemalong ajo porphai siopor malom kopi koson pelone pangthek to school ahemalong talathing daksi school somaratum kechui kijunji hana sangstami inhuponet labang solam arjulong si arnam langpi along amai pu anilson teron adimaklong an palidamsi kopi koson pensi kanghu ma ahogalam kachini ji apan adiman palidam pen kanghu wek atum apan ritalip nangji puta ningje pon mofi ke badu stami lapusana sai langno choklem kreji apan si chuning ripon bokajan pen Lawrence lekhe loti ki news kar bianglong Aprang si kerangke bitung tumhan dosar dia song nam lapia ruho bai pupena kardom pilo kardom nah dia chorupa piglo aprang si pini ladak editum kacing honlai adam langpi mate atha adam langpi apade pani polong editum adi include pe labang school Langhonkidu school along patuwi apor kanghu kilu pabertan militum han pada prang elitum kacing honai ladak headmistress ke pi alang li militum han bertan nang pipen elitum kami ladak nang pale lo sport nang lelo sila bangso kanghu kilut po alam nelitum karjulong pen kivang laki nelitum kami dochar dia song pen nelitum ningduk pig lo je ladak ipong we polam kalilo ladak abatai pus alam selitum arjulong lo kasi labangso kanghu abatai kivang long lok lake ilitum ningduk mimi athe ilitum luchar dia hem polotang te lake kadu kabe ilitum rong ru pen chenglok SMC tum pen chenglok rong asa pen chenglok kadu kabe ham thang song pen do an cerap lang ahormu do lasi tum luchar di ke akinang so lasi lake kadu kabe stami responsibility bang lake endek nangje lapen juntu la kanghu ve kamunit apan stame ilitum prabjin pen ilitum kumasi kanghu ma kunatma kunat sorma lake litum pangthek beg nangje lapen labang so kitang thek je pan stami litum luchar dia so pen litum mangke deng pon det pu lapen kumadne ahem kumadne apunu kumadne donra pun litum ke langpon pedet he lake ilitum luchar dia ahem kita kapot lapen kumadne jongsi nak cerai do amuk tawok gani tum luchar dia so pen gani litum ke langpon theke det po lapen alang li phan bang ke litum kumasi ka uma jongsi kilong lok lo polotang te litum alang li phan bang ke so dak pin sai nong ko athe lake nilitum lucharli ahem pinaka potsi lake nilitum ichit thilo ilitum kado kave amumara tuma chithi abong lo pusilitum hokpon lo pot lapso ahem jong si ilitum kado kave ta lang pangkri be purang te kibang cha por ke ilitum lokicharli chi ibong imumara tum kicharli pan siksak pikji lapot si labang so lokicharli ahem labang ke lake ilitum kado kave sa tum stame ilitum labang ke cherok tok ben ilitum lang ponang ji lang lunang ji kopi sila dak kisung ki poma lapen teacher atum pan stami kai teacher ok tok pen rong sa tum pen kado ka ve mai meeting ki do pen lahai kado ka ve ki do kisu hala so lam ka chathan hot stame kado ka ve rong sa pen chenglok rong rupe chenglok stame responsibility and ponangchi pusin lochar le song pen stame chuning ri gun lo jong ki bang jia por long jong si akula som bang bom lang polo tang te ilitum labang so school ki bi ben ilitum thang ta le vedet si lapen labang so school ke lage non het jong pole school ka kalino pedangar ni ding lo pedangan mu ni tum officer nang eman pun do teacher nang eman pun do mission namunit atum nak eman do lapot si litum school of hanke litum respect nang je tasni li chuningri lok pai lapen po purun tumhan doan ladak arong rob lapen SMC tumhan doan stame labang so school of han nang litum na hok do stame labang so school of han isi responsibility bang ke en pon bang ke nang so lapen ilitum pamu belitum thek ponong lo la government of han stame nili in stame chuningring tum litum luchar le song pen stame alabang so kitchen na long stame kasapso repairing abang akinang so lang stame ditum kaching honai education Richard of biake hai alang lipan stame nilitum luchar dia so nam lang pia rupen alang lipan chuning ring tung lapin prajin pen labang so school apan halabang so repairing la kitchen na long stame
sub repairing nang dolan la pen kala peni LK UKG ki do rooms tame da RV ki li kamu bela tek long lo langdam lo tening tuk meme la sila hai long tame repairing bang kenang sot la himili ning chekhelo je tim kar biang long ka ke responsibility alang le tumdo la pen tim kar biang long alang le ke hai ka ke chari pon bom ke hai doctor tu long hang alang le tum responsibility and pon vexi punili ning tipik la pen ili tum kaching honai em Richard Tok bi ke hai sar alang le stami labang so ami dia true ben kelang pen alang le responsibility and pon vek po pusi ni tum lo charlia song pen ning chekhelo